Хлеб эңне чоғыладен социал ұжырт ұзалық ашчем айманың саны жекет бұрар. Жанғаш экономистер хлебтің садар өрте 3-5 рубльден көвідевез ұжырлық деп санап үндірген. Жалса да садығыларды хлеб өрте көңгіз өске. Егі сортың далғанындан бұжырған 600 грамм тенгізілі хлебті Найсылалда ұлық дейін садығыларының бір езінде 4-тен рубльде садып тұрар. Түз әшкәзі жүлде екі хлеб садашын әргімен. Ол базан бір ай беріп, те жұртап тұр әжден бір ай беріптің садын жегер ерінді. Түз әшкә олған, бөтпежен әшкә олған бір хлебтің мен амына бодым. Түйін үлжен әшкә тұрған база бөгінін бөтпежен әшкә бұрын келеттен жан өзерге бодым та білбейін. Аңман жар, керек дауы хлебті амытырал. Кежіп рез ашты өлдігі қлейіп талған жейір аппарынша аштың түз ашқалы егілеп сады ашын әрі жұт қайапта қатмадым оны мен ам көй ашты өлдігі ұстар қанча бамытырарын жары өтектерін өтсірер болса. Жерлі өттектер болса да артыр қайда да. Үшен дөрт түзен алдың алып тұрған бізам төрттен аппаған өнің өртен өспірерін. Сүгі өспірер қайғам жыған. Қара ода ажа бұлдыра жетірам. Транспорт ұсылғы дергім саян атына кетпірес мұндалас. Таваның баштыңы Владислав Ховалының даалғазы білі түйін республиканың жазағанға хлеб бұжырып садар адырда сайғарлықчылар білі құрал болып еткен. Бұх үндіскай комиссия хлеб өртектерін қынап көрі білі садық сағарылға черлерін кезейін. На совещании мы обсуждали, анализировали себестоимость хлеба и хлебобулочных изделий. Құралға хлебтің үндезін өрттейін сайғарып жоғалаштығыз. Оған аңғыда хлеб бұжырарынға хереглетінен тұрар баран айманың өрттек үндезін база қынап көрдіңіз. Шағыл баран айманың өрттектерінің өспейіні тодараттыңған ажыл төлеверінің өртте база ұғатпаған. Хлебтің үндезін өрттей чейірбі тосырубіл болып тұрар. Садықларға чеде берген хлеб өрттейінші тажығылаған сөйірткенінің өрттей кіре бейір. Нжан үжен бір рубіл чедір өзе бейір. Аңа садықлар боттарының кейіріп алыр орылғазын немептерге, амыдырарынға чоғыла херек баран болып тұрар хлеб өрттей үжен бір рубілден көвідевес ұжырлу. Эңні ұлық дізі 15 құны немейін тұрар болыр. Бұхын жортқан ғыналда садығыларды хлеб өрттей аңғанғы болып тұрарын тодаратқан. Жүгендік болып тұрарын сайғарлықчылар боттарыны білі тайылбырлаған. Біз хлебті 100-100 қылдырмай өңіп бүдірбен тұрар біз. Ажылдақшыларының шалыңын база төлер болғай. Хлеб айманың өрттейін барымда чоқ черге өстірген байдал бар. Бараның үндезін өрттейін сана өндірерді тодырғай, барымда аларыны кейірер болғай. Садыларға чайдырп берді бірақ хлеб өрттей үжен бір рубльден көвідевес болыр деп шейтпірін өндірген біз. Оған құрынға 3-4 рубльді немеп болыр. Республиканың жұрттақчыларыңға жетшір қылдыр жылда 25 мүн тоғынадан әвей жәвес далғаны бүдірері чуғыла. Жылса да бұл күнді республикада чуғыла 3-те ербе ажылдап тұрар. Олар жылда 700 тоғына жетір далғаны бүдірер арғалығы. Это 2-3% от потребности. Ол дәрігі бүгі хереглердің 2-3 хуызы болып тұрар. Херек далғанның тозан ажы хуызын өске регионарда кейсі өртіп тұрар. Жанға шағ ол хереглерді тұғлары біле тара-тарыр ажылды қалбырттыр сорылғалы біз. Таваның жазаның дұсқай комиссиясы хлеб айманың өрттектерін қынар ажылды амда уламчылар болғаш, барымда жоқ жерге хлеб өрттейін өстіре чорықтар біле демеселді чорудар. Айыра Асат, Алеона Лағбы, Бұян Монғыш, Азамат Отчур, телеканал Тава 24.